Awe gobierno tabatin un bon reunion cu Fundacion Autismo Aruba pa un momento hopi hopi especial. E Comision Nacional di Autismo cu ya a wordo lanta algun aña pasa, awe nos a reinstal'e y nos a apunta Fundacion Autismo Aruba como e presidente di e comision nacional aki. Como comision tin diferente otro profesionalnan tambe cu lo forma parti di dje, profesionalnan di e area di salubridad, profesionalnan di e area di social, profesionalnan cu ta traha den cuido, cuido di salud, cuido di nos hobennan, tambe especialmente pa loke ta trata salud mental. Tur ta forma parti di e comision aki y hunto lo bay traha riba un plan nacional con nos por mehora e calidad di bida di nos personanan cu autismo. Ta wòrdu kalkulá ku na Aruba tin entre 3000 pa 5000 persona ku tin outismo i awor aki nan loke nos kier ta traha un bon proyekto, un bon plan huntu ku Fundashon Outismo Aruba ku awor aki nan ku a bin for New York tin hopi mas kontakto ku stakeholdersnan internashonal tambe pa asina nos tin un bon plan i manera bo a bisa pa mehorá kalidat di bida di tur nos personanan ku outismo pa promové mas inklushon den nos komunidat i asina nos logra na un mihó sosiedat kaminda ku tur hende por biba den dje. Señora Carolina Spang ta na kabes di Fundashon Outismo Aruba i ta esun awor akinan tambe ku lo dirigí e Komishon Nashonal i mi tin tur konfiansa ku den su manos lo ta eksitoso.